Puwersa, Alas is back once again. Nandito tayo sa All Goods Fashion Boutique. Naka-new arrival. Marketplace, Mandaluyong, Calentong. Located All Goods Fashion Boutique. New arrival. Puwersa, Alas in All Goods Fashion Boutique. New arrival. Buns, ang size 10, ang price 1 to 80. Buns, Nike Air Force 1, ang size 9.5, ang price 1,580. Nike Air Force 1, new arrival, ukay. Nike Air Force 1, ang size 9, ang price 1,880. Nike SB, New Balance, ang size 8, ang price 1,880. New Balance Nike, ang size 11, ang price 1,880. Nike SB, ang size 5.5, ang price 880. Nike SB. Converse Chuck Taylor, ang size 9, ang price 1,280. Converse Chuck Taylor, new arrival, ukay. ASIC Gel, ang size 8.5, ang price 1,580. ASIC Gel. Nike Air Flight, ang size 8.5, ang price 1,880. Nike Air Flight. Caterpillar, ang size 8.5, ang price 880. Caterpillar. Mga ma'am, ito po yung pansuot na pambabae. Marami pong pagpipilian. Shoes girls only. New arrival, ukay. Hanggang doon sa may dulo, ang sapatos sa pambabae. Shoes girls. Update, copy, thank you. Anta shoes, ang size 8, ang price 580. Anta shoes, new arrival, ukay. Buns, ang size 8.5, ang price 1,280. Buns, new arrival, ukay. Converse Chuck Taylor, ang size 6, ang price 1,280. Converse Chuck Taylor. The North Face, ang size 11, ang price 1,580. North Face. K-Swiss Triple White, ang size 7, ang price 1,280. K-Swiss Triple White. Adidas Stan Smith, ang size 8.5, ang price 1,280. Adidas Stan Smith. Camel shoes, ang size 9, ang price 1,280. Camel new arrival, ukay. Crocs shoes, ang size 8.5, ang price 1,580. Crocs
Nike, ang size 8, ang price 1880. Nike Air. Ma'am, sir, ito po yung mga selection na legit po yan, pagpipilian. Magandang klase po yan. Pagpilian, selection po yan. Ang new arrival. Nakahiwalay po to. Ito po yung magagandang na selection item. Thank you. Reebok, ang size 8.5, ang price 1280. Reebok. Adidas Ultra Boost, ang size 11, ang price 1580. Adidas Ultra Boost Triple Black Leaning Shoes, ang size 8, ang price 980. Leaning. Converse Chuck Taylor, ang size 9.5, ang price 1280. Converse Chuck Taylor new arrival, ukay-ukay. Nike running shoes, ang size 8.5, ang price 1580. Nike running shoes new arrival, ukay-ukay. Asics gel, ang size 8.5, ang price 1280. Asics gel. Under Armour Stephen Curry, ang size 11, ang price 1880. Under Armour Stephen Curry is new arrival, ukay-ukay. Nike Sacai Low, ang size 8.5, ang price 1580. Nike Sacai Low new arrival, ukay-ukay. Nike Sacai Low. Under Armour Triple Black, ang size 8.5, ang price 1280. Under Armour Triple Black. Adidas Ultra Boost, ang size 8.5, ang price 1580. Adidas Ultra Boost Nike shoes, ang size 8.5, ang price 1280. Nike K-Swiss, ang size 8, ang price 1280. K-Swiss. Nike Vapor Max, ang size 8.5, ang price 1280. Nike Vapor Max Air. Nike Michael Jordan Low, ang size 10.5, ang price 1580. Nike Michael Jordan Low new arrival, ukay-ukay. Adidas Boost pang-golf po to, pang-golf, ang size 10.5, ang price 1280. Adidas Boost pang-golf po to, pwede sa golf, ginagamit po to ng golf sport. New Balance, ang size 12, ang price 1280. New Balance new arrival, ukay-ukay. Asics Gel Pink, ang size 8.5, pambabae, ang price 1580. Asics Gel Shoes Girls new arrival, ukay-ukay. Skechers Air, ang size 12, ang price 1280. Skechers Triple White new arrival, ukay-ukay. Nike Michael Jordan Low Mars, ang size 8.5, ang price 1880. Nike Michael Jordan Low Mars model new arrival, ukay-ukay.
Reebok Pump, Insta Pump, ang size 13, ang price 1,280. Reebok Pump, Insta Pump, new arrival, ukay. Adidas Daniel, ang size 11. Adidas Daniel shoes, new arrival, ukay. Palladium, ang size 7.5, ang price 1,280. Palladium. Adidas, ang size 10.5, ang price 1,280. Adidas. Nike shoes, ang size 10, ang price 1,280. Nike Michael Jordan Low, ang size 9.5, ang price 1,580. Nike Michael Jordan Low, new arrival, ukay. Nike Air Max, ang size 8.5, ang price 1,280. Nike Air Max Bubble Low, ang size 11. Size 11 po to. Ang price 1,880. Nike Air Max Low, new arrival, ukay. Good evening, All Goods Fashion Boutique, new arrival, Marketplace Kalentong, Mandaluyong. Puntahan nyo na, maraming pagpipilian pa, naka new arrival po sila. Thank you, All Fashion Boutique. Hanggang dito na lang si Alas, back to back. Thank you, All Goods Fashion Boutique. Thank you.